Maani KNR-imi meeqqanut inuusuttunullu aaqqissuisoqarfiup ulluinnarni suliaat qanorlu sulisarnerat pillugit akunnerup affaata missaani peqatigissavagut, ilaatigut sunik suliaqartarnerat kiisalu suleqatigiinnerat pillugu alapernaasalaassallata. Maaneeqatigaakka Pani Enequist kiisalu Salik G. Lennert aammalu Bjarne H. Martinsen. Tamassa. Qujan. Pani, sooruna meeqqanut inuusuttunullu aallakaatitassiornermi peqataasalernissat, suna pissutigaat tassani? Tassa ukiut immaqa arfinilinngulersuni maani sulereerlunga, misigalunga piffissanngortoq aamma periarfissaq takkuteriarmat, qinnuteqarnikuuvunga aaqqissuisutut taavalu tigusaallunga. Taava aamma assut takanani amigaatigigakku soorlu kreativiunissaq. Taanna aamma siunertaralugu eqqukkusullugulu taavalu struktur eqqukkusullugu qinnuteqarnikuuvunga. Salik, illimmi? Eqqaneq. Nuannarigakku soorlu makku videokujuit soorlu nuannersut, immaqa soorlu YouTubemi takuneqarsinnaasut, sanallugit. Taanna immaqa peqqutiginerullugu aamma saniatigummi soorlu meeqqat inuusuttut nooriarami taava qanoq taasarpaat safe for work suliakujuit uku, kikkunnut tamanut tissinarsinnaasut, soorlu nuannarisarakkit sanallugit immaqa kiiorlungali taakku. Taava tassa maanga meeqqat inuusuttunullu qinnuteqarpunga. Bjarne. Ja. Tassa meeraallutali filmiliuinnaavittuugatta asuleerlunga immaqa inunnut allanut tissinarpallaanngikkaluit uagutsinnut tissinartagaa unngimaallu ajunngilaq misilissinnaavara. Unnuk manna aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermik suut aallakaatitassiarisarnerlugit oqaluttualaarsinnaavisi? Tassa assigiinngitsunik imaattoqarpugut. Kissartut, taavalu quizerta, taavalu assigiinngitsut soorlu satiriunerusut, tissinarsinnaasut aallakaatittarpagut. Suu. Qanoq taava suleqatigiittarpisi taamatut, qanoq oqaluttuamik nassaaraangassi, Salik? Oqaluttuamik nassaaraangat immaqa Bjarneluunnerusarpoq. Soorlu oqaluttuat makkua soorlu tissinarsinnaasut nuannerunartitut unammineq. Allaaseripallalaariarlugit qanoq eqqartortarparput, like, una tissinaruna takutillugu, like, imaluunniit filmiliorutta imatut, immaqa taava kamera una atorsinnaavarput imaalilluta. Taannartaa immaqa soorlu torrakkunartillugu, taavalu tissinarunartillugu aggeriasaartarpoq. Ingammik aamma soorlu ulluinnarmi soorlu sorareernerup nalaani immitsinnut allaffigiuaannarpugut. Qanoq tissinaruna sanagutsigu. Taava allattuerujuulerluta tassanngaanniit. Tassa oqarpusi sorareeraluarlusi taamatut qanoq unineq ajorpoq. Tassa inuit immaqa taamatut suliallit amerlanerpaat taamaattoq. Bjarne, illit qanoq isumaqarpit? Ja, tassa siullermik taanna uanga ajoquteerujussuarnikuuara aallarteqqammerlunga aatsaat maluginialerlugu qanoq periuseqarnersoq suliffipput angerlarsimaffinni eqqarsaannaavillunga allattuiniaannaavillunga unnuaq sininnaveerlunga, haj, aamma una allattariaqarpara mobiilinnut. Sininniarlunga, haj, aamma una allattariaqarpara. Soorlu suut pingaaruteqarpat qulequttat eqqartortakkasi maani kalaallit inuusuttaannut qaqissallugit? Uannut pingaartorujussuuvoq kinaassuserput takutinnissaa. Taavalu soorlu qeratanata imaattoq uaguunerput immitsinnut inissaqartilluta. Taava taanna fokuseqarfigigaangatsigut taava soorlu nuannarisagut, tissinarisagut, immaqaluunniit uaguussutserput takutikkaangatsigut. Soorlu misigisarpunga soorlu produkti pitsaasoq saqqummiuttarlutigu. Arlaannimi isiginnaartartunik qisuariartoqartarpa, Salik? Ja, tassa qanoq oqarnittut uku sanasartakkagut, qanoq taasarpaat, kikkunnut tamanut noortinniaruttaratsigit. Taava soorlu qanoq, ingammik immaqa soorlu tissinalaarsinnaasut, qanormaa, sanasartakkagut taakku immaqa inuppassuit assigiinngitsut qisuariarfigisarpaat. Immaqa ingammik uanga oqarlukkama ulluinnarmi. Aamma nalunngilarput. Taava ilaannikkooriarluta soorlu immaqa tissinartumik filmiliaqaraangatta taava qanoq taasarpaat, oqaatigisagara oqaatiginarluttoorlugu taava kommentarini assigiinngitsunik akillattaalerlutik. Paasisarparsi immaqa isiginnaarnaqaarlusi. Suu. Suu. Bjarne, oqarputit Frederaluarlutilluunniit soorlu isumassarsiortuaannarlutit. Taava massakkut ilikkalerpiuk taanna illuartilaarnissaa? Ja, aappimi. Uunga imaattariaqartarpoq kreativit takkukkaangat tassa allatut ajornartumik allattariaqartarpara. Kisianni ilaatigut uunga imaassinnaasarpunga pigaavippa taava immaqa massakkut pisariaqanngilaq. Taava massakkut annikinnerujussuuvoq taamanikkut isiginnaviissutigisarninninngaanniit. Illimmi qanoq ittarpit taamatut pinnguartitsiniaraangat? Tassa imaat uanga misigivunga pikkoriffigisorujussuullugu soraaraangatta soraartassasugut. Aamma immitsinnut nungusanngikkutta, qasutippallaasanngikkutta, aamma eqqaasittarpakka. Soraangassi soortassaasi qasuerserlusi aqagumut nukissiqarniassagatta. Suu. Qanormi ulluinnarni Ilikkarniarsupparput. Qanormi ippa soorlu oqaluttuamik arlaannik qaqitsigaangat arlaat. Qanoq suliarisarpisiuk ataatsimut? Soorlu assersuutigalugu uannut aamma assut suleqatigalugit teknikkikkut siuarsaataasorujussuuvoq. Takorluugaat imaattoqqissaartara, soorlu takorluuersuataartarami. Taava soorlu taanna pinngortinnissaa uanga sulissutiginiarsuartarpara. Taava uannullu soorlu siuarsaataasarluni pikkunartorujussuusarput suleqatigalugit imaat kreativimik pularusukkaanni nuannersuataarpara suleqatigalusi. Inuit isiginnaartut suliassinnut qanoq paasitikkusuppisiuk? Apeqqut qimaappallaarpa imaluunniit anngilaq? Naamik. Immaqa uanga oqarsinnaavunga unaanerusoq, tassa ila sisamanngornerit tamaasa, massakkut taamanikkut pingasunngorneq, massakkut sisamanngornerit tamaasa ikkussiuaannarpugut. Ilaatigut piffissakinnartoorsinnaasarpoq. Ingammik panioqarneratut soorlu fantarujussuarsinnaasaratta kamera qanoq inissisimassava, qanoq isikkoqassava. Taava tassuunartaatigut katitigassai annertullisinnaasaramik, taamaammat piffissaqarniarsaraluni ilaatigut sapernarsinnaasarpoq. Taava ilaatigut sanaannartariaqartarluta episodemik fillerimi taasinnaasara soorlu uniikkukkallaannassaaq piffissaqarfigineruniassavagut ukua imaattoq ukua sapaatip akunnerit tulliini. Una aallakaatitarsiarsi isersimaffilaarnerani Galaxy. Sooq Galaxy? Jane kissavaatan. Aappi. Tassa eqqarsaratta taanna imaattoq qanoq ateqartinniarnerlugu taava qaammatit marluusassuit nalullugu uagut nammineq aallartitsigut qanoq ateqassagami. Taava kisianni nalunngilara kalaallinut tunngassuteqassasoq. Kisianni kalak atorsinnaanngilarput, kalak atorneqareerami taavalu kalak uanga nammineerlunga atorunnannginnakku. Taava aappimi. Tassami ila taamanikkut Labradorkangaanniit kalanngorpoq. Taava uagut atorsinnaanavianngilarput tamanna. Taavalu filmeqareerluni kalammi. Suu. Taava ulloqeqqarlu taanna. Taava imigara qiviarlugu. Pepsi. Aa, naatsunnguaq. Soorlu paasinaqqissaartoq. Galaxy. Panikkut Galaxy. Taamaattoq soorlu, we got excited, soorlu, soorlu, ima. Ja, so tassa taanna. Ila soorlu. Tusaaneqarsinnaavoq. Galaxy imaluunniit Galassi. Galassilluni. Ila Galaxy. Taava Galaxy isumassarsiarineraninngaanniit suleriarnersoq qanoq ingerlasimava? Oj. Suu, suu. Siulleq taanna filmiliuarput, tappavaneerujussuarpugut. Ai, ka. Aatsaat taava filmilioq. Immaqa uannut ikiuutaanerpaajuvoq imaattoq. Bjarne, Ulloq taanna siulleq episode sanallutigu Galaksimut. Taava oqarami imaattoq. Galaksimut tikilluaritsi sumulluunniit pisinnaavugut. Like, taava taanna motorilerlugu. Galaksioriarami silarsuarsuaq. Sumulluunniit pisinnaavugut. Taava imatut paasissallugu sunaluunniit takutissinnaavarput. Taava taanna nuannariippara, suli motorissarparput. Aallakaatitseqqaalernersi. Ulloq taanna. Qanoq eqqaamasaqarfigaasiuk? Eqqaamavara uanga stressilaarlunga, soorlu Bjarnip takorluugai soorlu uannut pulatissinnaannginnakkit. Kisianni soorlu ullorpassuit filmilioreernikuulluta taava katiterorsuataarlunga, katiterorsuataarlunga taava nå, paasiartorlugu qanoq soorlu qarasaat innersoq, taava killuersuataarlunga imaallunga kaa una ingasak, taava soorlu allattariaqarlunga Bjarnemut, kaa, Bjarne, I love your brains. Soorlu taama nuannaarsuarlunga qangami taama ataqatigiitsigisumik killuigama. Taava soorlu teknikkikkut soorlu mamarluni. Taavami qanoq suliassat agguataartarpisi soorlu teknikkikkut killuisoq, assiliisoq, vertiusoq allallu eqqarsaatigalugit? Maannakkut immikkoorniarsulernikuuvugut, qanoq, soorlu aggustimi ila aallartippugut, ukioq kingulleq. Taava tassani soorlu arlaannik suliaqalerutta taava qanorsuarluni soorlu ingammik soorlu Bjarne uangalu imaattoq soorlu suliaqatigissavarput, una takutissagutsigu, aa, qanoq ilissavara, una qanoq ilissavara, aa, oqaatsit allanngortissavakka, suna tamaavia taamaalioortuulernikuugaluaratsigu. Taava maannakkut imaallu qanoq, immaqa, qanoq, paaseriasaaratsigu qanoq sulinerput innersoq. Taava imaattalerpugut. Aa, immaqa una illit tigugukku, taava immaqa uanga tigussavara, taava immitsinnut stresserpallaarunnaassagut. Struktureqalernerulluta. Taavalu uagut suleqatikkalu teknikkiunerusoq. Suu. Suu. Ja. Kisianni uanga katiterisunngortoortarpunga. Nuannarigakku katiterineq. Taava qarasaat nalunnginnamiuk arlaannik sanaguma ingerlaannaq saliuk qarasaaneereertarpoq qanoq isikkoqassanersoq iluartorujussuuvoq. Tassa suna tamaat aaqqissuussaanerusumik suliaqalerpusi. Taava kikkut pulaartorisarpisigit? Assigiinneq ajorput, soorlu kissartut eqqarsaatigigaanni imaat kikkullu immaqa nuimanerusut qaaqqusarpagut. Taava kisianni quizerta inuusuttunut takorluugaaneruvoq soorlu GU-rtut, folkeskolertut, qaaqqusarpagut, unammitillugit ilisimasaat unammillilaarlugu. Taava soorlu taakkuunerusarput taavalu, suu, ila. Suu. Maanna KNR TV pisortaata apersorneqarnera immaqa isiginnaalaartuugutsigu. Mathias Davidsen, suna siunertaava KNR TV meeqqat inuusuttunullu aaqqissuisoqarnissaa? Tassa KNR pisussaaffeqarpoq sapinngisamik inuiaqatigiit amerlanerpaartaat sullisissallugit. Immaqa oqarutta tamaasa tassa meeqqaninngaanniit utoqqaat ilanngullugit arlaatigut isiginnaarsinnaasaannik sanaartornissaq KNR taamatut pisussaaffeqarpoq. Taamaattumik aamma soorunami meeqqat inuusuttullu aamma arlaatigut takusassaqartinniarlugit, tusaasaqartinniarlugit taakkununnga tulluarsakkanik taamaattumik immikkoortortaqarfeqarpugut aamma meeqqanut inuusuttunullu. Qanoq tapersersortarpisi isumassarsiat oqaluttuassaallu ineriartornissaat eqqarsaatigalugu? Tassa soorunami aaqqissuisoqarfik takanna ulluinnarni aqutsisoqarpoq. Taassuma aqutsisup sulisut peqatigalugit soorunami aaqqissuussineq ingerlattarpaat. Ulluinnarni sulineq namminneq takakkua annertunerusumik ingerlattarpaat. Arlaatigut pisariaqartitsiffigitigut, soorlu aningaasartanut tunngappat pisariaqarfigitigut uagut aqutsisut ilanngussinnaasarpugut. Kisianni sapinngisamik imaluunniit annertunerpaartaani immikkoortortaqarfik takanna nammineerluni ulluinnarni sulineq ingerlatsineq ingerlappaat. KNR-imut qanoq isumaqarpa taamatut inuusuit nipaasa ilaatinneqarnerat? Tassami oqareernittut sapinngisamik innuttaasut annertunerpaartaat eqqorniartarpagut suliaqarnitsinnik. Aamma soorunami iluaqutaasarpoq inuusuttorsuit suliffeqarfitsinnut iseraangata nukissanik nutaanik takorluukkanik nutaanik periutsinik nutaanik eqqussigaangata tamanut sulisunut iluaqutaasarpoq, soorunami aamma isiginnaartunut aamma malunnartarsimassaaq arlaannik inuusuttut piumassusillit nukissaqarluartut iseraangata, takorluuillaqqissut piviusunngortitsisinnaasartut takkukkaangata aamma suliffeqarfimmi iluaqutaasarpoq. Aamma neriuppunga sinerissami isiginnaartaanni malugisarsimassagaanni. Aaqqissuisoqarfiat unamisassanik imaluunniit torrallaanernik nalaataqartarsimassapput? Soorunami ilaana, arlaatigut suleqatigiillutik, eqqartueqatigiillutik nassaassarsiortarput suna aallakaatitassiarisinnaanerlugu. Nuannertut immaqalu oqimaannerumaalaat eqqartugassat tamaasa iserfigisarpaat, kisianni annertunerpaartaanneq, qanoq, nuannersunik, qiimasunik, qungujunnarsinnaasunik taakku sammisaqartarput, taamaammat taanna suleqatigiinnerat, suleqatigiilluarnissaa aamma takukkua pingaaruteqartorujussuuvoq. Siunissaq eqqarsaatigalugu qanoq una aaqqissuisoqarfik ineriartortinneqassava? Tassa soorunami massakkut eqqartortarparput teknologi atorneqartoq, qanoq iserfigisinnaanerlutigu. Nalunngilarput ullutsinni meeqqat inuusuttullu annertunerpaartaat TV ikinneq ajoraat, imaluunniit isiginnaarneq ajoraat, annertunerpaartaat immaqa mobilimik, iPadimik isiginnaarneq ingerlappaat. Immaqa anginerulaallu inuusuttut mobilersorlutik. Taakkua qanoq tikinnissaat eqqartortarparput. Kisianni soorunami aallaqqaammut public service contractimik taasartagarput. Naalakkersuisut KNR-illu isumaqatigiissutaat suna suliarineqassanersoq taakkua siullertut qimerloortarpagut. Kisianni neriulluta siunissami aamma uagut nammineq eqqarsaatitsinni taakkua meeqqat inuusuttullu sumiiffiat eqqornerullugu aamma suliagut taakkua eqqarsaasersorfigineri taakku massakkut ingerlappagut. Meeqqat inuusuttullu aaqqissuisoqarfiat qanoq oqarfigerusuppigit? Pikkoreqaat, pikkoreqaat, pilersitsillaqqeqaat aamma qiimallutillu uummaarillutillu pimmata assut suliffeqarfitsinni iluaqutaapput. Qanoq ippa KNR TV pisortaat oqaasii taamatut tusarnaarlugit? Oh my God. Ilumoorpoq. Ilumoorpoq. Tassa. Ja. Nuanneqaaq oqaasii taavalu aamma tapersersuilluartarput uagutsinnut. Taavalu tipisiulaartarparput sianerfigalugu. Una ingasappallaarpara. So. Ingasanngorlaarsaqisinnaavoq. So, ja. Sulimeqatsutinngilaatigut. Ja. Aperiinnavittaratta. Taamaappoq, isumassarsiat nutaat, periutsit nutaat, inuusuttuninngaanniit eqqunneqartartut. Taanna ilissinnut qanoq isumaqarpa? Ja, tassami siullermik aallartikkattali unneqqarissaasuni nalorsalaarluta ingerlariutsit malinnikuuagut soorlu aallartikkaanni studiominngaanniit taava indslag studio, indslag studio. Taava ingerlaarninni uunga imaannikuugama naammaginagu taava soorlu apersuilaalaariarlunga suna tamarmi tissinartuusariaqanngilaq aamma sanasinnaavugut arlaannik oqaluttunik taava kissartut sanagatsigu, tassanertaani iluarisimavara aallaqqaataaninngaanniillu tassa kissartuuvoq studioqartariaqanngilaq tassani aallartiffitsinni tikilluaqqusullutalu sinnera pisarparput. Soorlu platform eqqarsaatigalugu social mediani sumiippisi? Uagut aamma anguniarsareersuataarparput TikTok. Taava TikTokiliulluta taasarput ilinniartarpullu. Taava tassani aamma inuusuttut tassani, soorlu inuusuttut tassaniikkamik. Taava soorlu TikTokimmut ikkussineq pikkoriffiginerunissaa anguniarparput. Taava YouTubemiippugut aamma. Taava Facebookikkut indslagit ilaat ikkuttarpagut. Immaqaluunniit soorlu pilerisaaraluta aallakaatitassamut. Uani inuusuttut eqqartornerup kisianni aamma meeqqat arlaatigut tikissamaarpisigit? Suu, pilersaarutaavoq, ajoraluartumik soraarnikuugami meeqqani imaattoq. Værtiusartoq. Ujarlerpugut aamma neriuppugut qanittumi immaqaluunniit sæsonip tulliani aallarteqqikkumaarlutigu meeqqat. Taamatut sulilersussaq qanoq ittuussava meeqqanut aallakaatitassiortussaq? Uannut pingaaruteqartoriataarpugut takorluuisinnaanissaa, kreativiusinnaanissaa, taavalu meeqqat uummatigalugit. Meeqqallu ilikkagassai soorlu ullutsinni takusaratsigit, meeqqat aamma iPad-ertorujussuusut. Taava ilikkartarpaat qalipaatit tuluttut. Immaqaluunniit ilikkartarpaat soorlu kisitsisit tuluttut. Taava uanni angorusuppara kalaallisut sanassalluta. YouTube-ikkut ikkussinnaasagut kalaallisut kisitsisit, erinarsuutit, qalipaatit, aallunnerussagigut. Tassa isumaqarpusi massakkut meeqqat eqqartoriaratsigit, meeqqat kalaallisut oqalunnissartik amigaatigileriartoraat. Tassami internetsimiikkami tuluttut. Uagut nuimmavallaanngilagut internetsimi kalaallisut oqaluttut. Taava taamaammat aalluttariaqarparput, aamma pingaartittariaqarparput. Taannertaa soqutiginarsassagussigit meeqqanut, qanoq iliussamaarpisi? Tassa suleqatigalugu meeqqanoortussaq isumassarsiorumaarpugut. Aamma immaqa nalunngikkussiuk soorlu. Immaqa meeqqat nalunngillat, uanga meeraqarama. Soorlu Miss Rachel-i isiginnaarsuartarpaat. Taava soorlu qanoq ingasak kalaallimik taamaattoqartuugaluarutta. Siunissaq eqqarsaatigalugu TV-liortarneq. Ila TV isaasalerlugu meeqqani ittangavallaalernikuuvoq. Ilissi taanna qanoq isumaqarfigaasiuk? Ja. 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 So, ja, tassa malunnarami taanna mobiili iPad-ikujuillu peqqutaallutik isiginnaarneqarpallaarneq ajorami massakkut kalaallisut, ila Kalaallit Nunaata Radio sukujuillu tamakkua. Taava uanga eqqarsaatiginikuugaluarakku imaattoq internettikkut platformeqarluta assigiinngitsunik social medianik iserfigisinnaasatsinnik taaginnarlugit channels soorlu kanalit. Taava soorlu projekteqartarsinnaalluta una uunga tunngasut suliarisinnaavaa, taava ukua uunga, taava Miss Rachel-eqarsinnaavugut imaattoq meeqqanoortunut. Taakkua misigisimagaluarpunga tulluarnerussagaluartut ullutsinnut. Ukua soorlu sanagutta videomik takisuumik tissinartumik ilaami, minimum qassat 20 minutsiusariaqartarpoq sanaarput, taava indslagissarput aamma takitilaartariaqartarparput. Taava uanga kakkaffiagik naatsuliornissaq. Taava takisuuliorniarsaraluni nalunngilara amerlasoorpassuit takuinnarlugu soorlu immaqa 5-6 minutsiusoq unitsissagaat. So. Siunissami inuusuttut TV-liortarumasut qanoq kaammattorusuppisi? Tassa imaattoq aamma pingaaruteqarsuataarpoq kinaassusit, soorlu toqqorternagu, kinaassusit akueralugu, eqqumiissusit nuannaralugu, tamatta assigiinngitsugut pingaaruteqarsuataaratta. Soorlu tamatta uagut afdelingitsinni eqqumiitsuinnaavugut. Soorlu aamma taanna uanga isumaqarpunga pingaaruteqartoq taavalu inissaqartariaqartoq. Suu, taavalu ila aamma meerarpalaartumik tarneqarnissaq aamma una pingaaruteqarpoq. Ila meerarpalunngikkaannik naak kreativitet kisimi inersimasunut imaattoq sanasinnaavugut monotoniuinnarniarutta. Taamaammat ersiginagu. Asuli. 25-ni filmiliorlugu aallartikkuni tassa katiterumaarpoq bagefter. Like, soorlu qangama, immaqa nuannaarnerpaasara qangama, aallarteqqammerunarluta, sulileqqammerluta, Bjarnelu ikarujooratta, imaattoq utoqqaasaarluta. Amerlallusi. Marluinnaallusi. Nå. Kannaariaavini. Aa, aa. Aa, Franke! Franke, sulerpi! Sulerpi! Taamaalioruma, taava tissinarsuataarami. Taava pani, it's like, "Aa, kamera alerpara, taamaaliunaati." Tassa, taava ingerlaarujoorpoq. Ilaannikkut eqqarsaatit sivisusariaqanngillat, aamma ersinartariaqanngillat. Amerlanerit sananikuusagut tissinartut imaluunniit illarsaarusiat immaqa ulloq taanna sanavagut. Ilarsuit soorunami immaqa sapaatip akunneri sioqqullugu kisianni amerlanerit ulloq taanna sanavarput, ulloq taanna filmiliorparput, katiterlugulu naammassillugu. Tassa, filmilioruni tassa. Makkua suliassat assigiinngitsut sumi isiginnaarneqarsinnaapput? KNR Dartagaani immaqaluunniit YouTubemi, fjernsynikkut, TikTokimi pilerisaartarpugut. Taava soorlu oqareernittut aamma ilisilaartarluta Facebookikkut. Taakkuunerupput. Galaxy. Galaxymi allaanersaarsi. Thumbnaililiortarpugut tassani takujuminarnerupput. YouTube atorluarpisiuk aamma? Suu. Suu. Yes. Aap. Taamaasilluta unnuk manna maani isersimaqatikka Benny Enquist, Select Lennert kiisalu Bjarne Martinsen, qujanarsuaq maani piffissaqarlusi peqatigilaaratsigut, imaallaat immaqa inuusuttut meeqqallu aamma periarfissaannik assigiinngitsunik eqqartuilaarluta. Qanorooqaarpat silassarlu saqqummiunneqareerpat suleqatima Pipaluk Arctic Winter Games naliliisitsilaarluni sammissavaa. Isiginnaarluarisi.